Ndasubiye kubaramutsa mwibanywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyigijwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane arabana n'ibya politike, aho leta y'u Burundi yagiriza leta y'u Rwanda ko ariyo ishigikira mu rwitwaje bigwanisho Tabara uherutse gukora ibitero bikomeye cane ku butaka bw'u Burundi ugahitana abantu barenga 20. Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yavuze amajambo akomeye kandi ateye ubwoba. Turaza kubigaruka ko mu ido nido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cane kandi anateye ubwoba, aho abarundi isinzi bariko barabaza Perezida Evariste Ndayishimiye ibyo yabasezeranije, aho agishika ku butegetsi yabasezeranije ko agiye guhuza abarundi, ariko abarundi bakababajwe nuko kuva Perezida Evariste Ndayishimiye agishika ku butegetsi kugeza ubu ngubu ata kintu na kimwe arakora kugira ngo ahuze abana b'abarundi. Hari amakuru menshi ahambaye kandi ateye ubwoba arabana n'ibiriko biravugwa muri politike twabateguriye tugira ngo tubashikirize mu ido nido ry'aya makuru. Wowe ico busabwa nta kindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba mbere mu gushikirwa nabyo. Leta y'u Burundi iragiriza leta y'u Rwanda ko ariyo itera inkunga umutwe yitwaje bigwanisho wa Tabara uherutse gukora ibitero bikomeye cyane bigahitana abarundi batari bake. Iyo migwi ihabwa indaro, ihabwa ibyo kurya, ihabwa amahibiro bakoreramwo, ihabwa amahera n'igihugu bicayemwo naho mu Rwanda. Nohanura igihugu c'u Rwanda yuko comenya babandanije barera umuntu ariko arica inzoya, bariko barima urwango, bariko barima umugera w'inzankano hagati y'ibyo bihugu bibiri byombi. Evariste Ndayishimiye nibyashikirije akavuga ko u Rwanda ruriko rurakora amakosa akomeye cane, aho ruriko ruraha indaro Tabara rukaruha amafaranga ndetse n'ibigwanisho bikomeye cane. Umukuru w'igihugu yabivugiye mu kiganiro cyo kwishura ibibazo by'abamenyeshamakuru n'abanyagihugu kuri uyu wa gatatu muri komine Kigamba mu ntara ya Cankuzo. Yariko arishura ku kibazo c'uko hoba hariho ico umuhari Tabara usaba leta y'u Burundi. Uwo muhari uherutse kwemanga ko ari wo uherutse kugira igitero ku mutumba Vugizo muri komine Mutumba mu ntara ya Bujumbura. Ubu rero ngo ntaco basaba kuko bisa abantu bataco bazira. Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko Tabara ataco isaba kuko yishe abantu ataco bazira. Aha umukuru w'igihugu asigura ko iyaba umuhari Tabara warondera ibya politike wari kurondera umukuru w'igihugu canke umushiranganji ari mu kibanza cawo. Yongera ko yoba washaka igihugu ku ngufu ihoteye igisirikare n'igipolisi babanesheje bagaca bafata igihugu. Perezida Ndayishimiye avuga ko bamaze imyaka 2 baganira ngo babarungike mu Burundi bacibwe imanza, ariko ko basa n'abananiwe. Ariko ibyo byose Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze bikaba byananiguwe n'abarundi batari bake babona ko amajambo Perezida Evariste Ndayishimiye avuga adashobora kuzana umutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko nabo umugambwe wabo washize ku butegetsi biciye mu ntambara. Akaba ariyo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye yagakoze ikintu gikomeye cyane cyo kuganira na Tabara kugira ngo umutekano uboneke ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko bikaboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye atiteguriye kuganira na Tabara, ariko bikazagira ingaruka zikomeye cyane ku gihugu. Perezida Ndayishimiye arangije igice cy'ikiringo yatorewe. Ya mpinduka yatwemereye igeze he? Yaje ku butegetsi avuga ko yasanze Burundi bwarapfuye mu mpande zose. Yaje yemera impinduka mu bisata byose by'igihugu. Ubu arakwije imyaka 3 ku butegetsi, ni ukuvuga ica kabiri c'ikiringo yatorewe. Ya mpinduka yoba yarabonetse, ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwoba butandukanye n'ubwo umuhisi Pierre Nkurunziza.
ariko benshi bakemeza ko ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ataho butandukaniye n'ubutegetsi bw'umuhisi Pierre Nkurunziza, aho benshi babona ko amakosa yakorwaga ku butegetsi bw'umuhisi Pierre Nkurunziza yabandanije ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibibazo abarundi bibaza muri no minsi ni byinshi kandi bakaba bashaka ko Perezida Evariste Ndayishimiye atanga inyishu, bitari ibyo abarundi batari bake bagahaguruka bakajya mu mabarabara bakamwamagana kuko biboneka neza ko yananiwe gutorera inyishu ibibazo bitandukanye biri ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Byagenze gute ngo abasirikare b'u Burundi barungikwe muri Kongo bambaye umwambaro w'igisirikare cya Kongo n'ibendera rya Kongo, bakagenda bambuwe ibibaranga byose? Kubera iki imiryango ibura abayo mu rubuga rwa M23 ikamara amezi ataramenyeshwa ko ababo bagandaguwe na M23? Mbega hariko hakorwa iki kugira abasirikare bafashwe mpiri na M23 barekurwe? Abasoda barungikwa muri Somalia na Centrafrique bagenda bazi impembo bazohabwa, kandi niyo baguye ku rugamba imiryango yabo irashigikirwa bikomeye cyane. Mbega Kongo ihemba gute abasirikare b'u Burundi bagenda kuyigwanira? Ni igiki Kongo izotanga cyo gushigikira abasigwa b'abasirikare bagwa muri Kongo? Turumva amagorwa adasanzwe abasirikare barokotse mu ntambara ya Kongo barimwo, kubera barahiye gusubira kuja kwiyahura mu ntambara bahemukiwe n'abagenzi babo ba Kongo. Abo basoda batashe bashika bakurwa agahuzu, bapfungwa batambaye. Hari amakuru avuga ingene bakubiswe none bariko bavurirwa muri polisi militaire. Hari n'ayandi makuru avuga ingene bafungura nabi na rimwe ku munsi n'ibindi byinshi cyane biriko birakorerwa abo basoda. Kubera iki abo basirikare badakurikirana abasoda babo kandi bakaba bariko barahura n'ingorane zikomeye cyane? Kubera iki Perezida Evariste Ndayishimiye abandanya kurungika abasoda muri Kongo mu gihe boneka neza ko abasoda b'u Burundi bariko barapfira muri Kongo ku bwinshi? Mu kibira cy'u Burundi muragwana na FDLR, mugeze muri Kongo naho mugwanira hamwe na FDLR. Ibyo mubisigura gute nyakubahwa Perezida Evariste Ndayishimiye? Ibibazo by'ubutunzi biri ngaha mu gihugu cy'u Burundi, muraherutse gusubiramwo amafaranga leta izokoresha muri uyu mwaka wa 2023-2024. Ahanini harahagaritswe amafaranga yakoze ibikorwa by'ingirakamaro, inyubako rusange, gusanura ibyononekaye n'ibindi byinshi. Amafaranga y'ibyubahiro by'abakuru, amafaranga y'ingendo z'abakuru, amafaranga ataco yinjiza niyo agumizwaho, mu gihe mu bindi bihugu nka Malawi, Zambike, Chad na Kenya hariko harafatwa ingingo zo kugabanya ingendo z'abategetsi. Ubwo ibi byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abafatikanije kurongora igihugu cy'u Burundi batiteguriye kugabanya amafaranga bakoresha, amafaranga biboneka neza ko ari amafaranga atagira ico amarira abarundi. Hari amafaranga mu myaka iheze yagumye avugwa ko anyuruzwa n'abategetsi bo hejuru cyane, mbere imyaka myinshi ntiyigere yandikwa mu mafaranga leta yinjiza. Ayo ni amafaranga ava mu bikorwa byo kugarukana amahoro muri Somalia na Centrafrique. Mu nteguro ya mbere y'amafaranga azokoreshwa uyu mwaka, ayo mafaranga azanwa n'abasirikare yari yanditswe, none mu nteguro nshasha yaciye akurwamo kandi azwi neza ko azoboneka. Ubwo uko si ukubandanya ya ngendo yo gukoresha amafaranga y'igihugu mu gipfungu gikomeye cyane, habanje no konyegezwa amwe mu mafaranga igihugu kironka. Mwebwe nyine murahabwa buri mwaka miliyoni yo gushigikira ibikorwa byiza, murahabwa amamiliyoni yo gutunganya ibikorane. Ubwo ayo siyo ya mbere akwiriye kugabanywa canke gufutwa mu bihe byo kwitwararika ubutunzi? Ayo mafaranga asuzumwa nande uko muyakoresha nyakubahwa Perezida Evariste Ndayishimiye? Mwaratanze indwi zibiri zo kugarura amamiliyaridi yibwe yari kubaka urugomero rwa Mpanda. Imyaka igiye kuba 2. Byahereye hehe nyakubahwa Perezida Evariste Ndayishimiye? Haravuzwe ko mwoba mwarabaye mu bagabuye amafaranga y'urwo rugomero, mbere ko n'igihe mushizeho konte yo gusubiza amahera yose yibwe ayagiye ko yoba ariyo mwari mwahawe ku bijanye n'urwo rugomero. Mwoduha umuco nyakubahwa Perezida Evariste Ndayishimiye?
gusubiza amahera yibwe byoba bigeze hehe nyakubahwa perezida Ndayishimiye? Mbega ni kubera iki uwibye igitoki ashonje afatwa agapfungwa, ariko wasahuye za miliyaridi zatunze abarundi bose mukamusaba gusubiza gusa ayo mafaranga? Naravuze ko mwifatiye mu minwe ikibazo cy'igitoro kubera abandi bariko baragikoresha mu kurondera kwankisha intwaro maze bayisenyure. Kuva mugifashe mu minwe ibintu bitera biyangara cane. Mu ntango igitoro cabura uko haciye amezi 3 canke 2, ubu gisigaye kibura atanukwezi kuhaciye. Hageze kurangura mugahitamo kuzana amazutu canke essence. None byagenze gute mumaze gukifata mu minwe? Kuko aho mugifatiye mu minwe ibintu byagiye byayangara kurushaho. Ibyo nibazo abarundi bibaza. Intwaro ibereye. Ibwirizwa shingiro rirategeka abategetsi bo hejuru kwerekana amatungo yabo, ariko mwebwe nyine mwaravuze ko bidashoboka kubera hariho abafise amatungo menshi cane. Mu rubanza rwa General Bunyoni bashinze ko amatungo yose atari yanandikishije aca afatwa akaba aya leta. Ubwo ntimwahenze abategetsi bo hejuru kugira muzoze muraronka aho mubafatira mu gihe bazoba bariko barabagora. Uyu mwaka mwarafashe ingingo yo guhindura amafaranga ibipapuro. Mwari mwatwemereye ko ifaranga ry'u Burundi rizoca rigira agaciro, turetse abo byakenesheje n'abafise ingorane yo kuronka amagara ibipfuza mu mabanki. Ibintu byagumye byunyuka kurushaho. mu biha iyihe insiguro nyakubahwa perezida Evariste Ndayishimiye? Abashinga amateka baherutse kwiyamiriza bivuye inyuma ibintu bibera muri Onatel. Ntibatahura ingene abategetsi barongoye Onatel bazwi nk'abasuma bayitembeje, ariko bakaba badakomwakomwako. None ko ari mwebwe mu bagena ayo makuru yose mukaba muyafise, ni kubera iki abo bantu ari intakorwako? Kandi mwama mutubwira ko muriko mugwanya abakaboko mu butegetsi bwanyu. Nyiricubahiro mufise amatongo angahe, inzu zingahe n'imiduga ingahe? Abana banyu bageze ku matungo angana gute? None namwe mutuzohava tubyumva mu butungane nka General Bunyoni igihe namwe muzaba mukuwe, kuko namwe igihe cyanyu kiriko kiregereza, kuko abarundi bari kubona ko ataho mushobora kubashikana. Urubanza rwa General Bunyoni. General Bunyoni akurikiranwa ku byaha yakoze akiri umushiranganje w'umutekano gusa. Ntakurikiranwa ku byabo yarakoze ari umushiranganje wa mbere kubera atasentare iriho yo mukurikirana. Ariko igihe mu mukura mwaravuze ko yari yishe ubutunzi bw'igihugu. Ni kubera iki mudashiraho sentare ihana ibyo byaha byose kugira ngo namwe ndetse n'abandi bategetsi igihe bazabaguye mu makosa bazaje bahanwa n'ubutungane? General Bunyoni na Colonel Desire w'amahoro na Colonel Destino Bapfumukeko baherutse kwemeza ko bahora baremeka intebe ishushe abapfunzwe mu kubarenganya bikomeye cyane. Mwimirije gukora amatohoza yo kumenya abantu bose bapfunzwe kubera bambitswe ibara gutyo, canke mushima gutabimenya maze inzirakarengane zikaguma zivundiye mu munyororo w'akarenganyo gakomeye cyane? Hari abavuga ko hakwiriye gutangwa umuco wose ku rupfu rwa Perezida Nkurunziza. Abivuga babona ko insiguro y'umutima wahagaze idakwiye kubera umutima usanzwe uhagarara ku bapfa bose. Bamwe batanguye kuvuga ko yoba yaranahawe ishano kandi ko byoba bivugwa mwibanga mu rubanza rwa General Arengiyome Bunyoni. Ubwo nibyoba byiza hakozwe amatohoza aheza ibihuha n'umwikeko. Koko ibintu nk'ibyo byaravuzwe mu rubanza, hanyuma Procureur General de la République ntiyaca atanguza amatohoza. Koko Procureur General de la République agabwa na leta, ubwo ntimworokora uko mushoboye kose kugira ngo ubutungane bwigenge kandi bukore igikwiriye, aho kugira ngo abari mwebwe mu butegeka. Urya mupfumu Emmanuel Ntikazohera wo mu Ruyigi avuga ko yahawe amahera na Bunyoni yaguriwe impuzu n'ipikipiki kugira abazanire ishano. Mwoba mwari musanzwe muziranye? Yoba yari kubashikira gute? Ni kubera iki mu gihe avugwa mu mugambi ukomeye nk'uwo wewe adakurikiranwa?
ni ukubera iki Bunyoni yanasabye ko bamuzana mu butungane ariko ntibyemerwe. Turazi ko muvuga ko ibibazo biri mu butungane mutabyinjiramo, ariko nawe birumvikana neza ko ikibazo kijanye n'urupfu rw'umukuru w'igihugu ari ibintu bitoroshe, kubera ko ari ibibazo bikomeye cyane nawe ugomba gukurikirana. Ni ukubera iki udakurikirana ibibazo bijanye n'urupfu rw'umuhisi Pierre Nkurunziza? Ubutungane n'agateka kazina muntu. Kuva mugiye ku butegetsi ibyegeranyo biguma byerekana abahagarikwa n'inzego z'igihugu ntibasubire kuboneka, byagumye bisohoka kandi bigumya byiyongera. Mwarahawe n'icyete ribereka urutonde rw'abantu bashika muri 80 banyurujwe mu myaka 2 ya mbere y'ubutegetsi bwanyu, ariko ntaco mwakoze. Uyu mwaka twagumye tubona amazina y'abandi banyuruzwa ariko ntibigire baboneka. Nkuko byari bimeze ku ntwaro y'imbere yanyu, leta ntaco yakoze ngo ibeshuze ibyo byegeranyo canke irondere abo bantu bavugwa ko banyurujwe. Imiryango iyo iguma mu gahinda katagira izina. Ni ryari muzohagarika canke ni ryari muzahagarira ubutungane ngaha mu gihugu c'u Burundi kugira ngo abarundi bamenye ko intwaro yanyu itandukanye n'intwaro y'umuhisi Pierre Nkurunziza? Mwaravuze kenshi ko mubabazwa n'ingene ubutungane bukora mu Burundi, ariko uko izindi ntwaro zakoresha ubutungane mu gupfunga abatavuga rumwe n'ubutegetsi canke abo ubutegetsi bucanishijemwo nibyo tubona bibandanya. Ifungwa rya Floriano Irangabiye na Dr Christophe Sahabu ritandukanye n'ibyakozwe n'izindi ntwaro. Urubanza rwa Bunyoni rwakozwe uko izindi manza z'abanyepolitike zakozwe, aho urubanza rutangura ibizwi uko ruzohera. Abakurikiranwa ntibahabwe uburyo bwo kwiregura kandi ntibabashe kuvuga ibyo batekereza byose. Ubwo urubanza rwa Bunyoni si ikimenyetso kitabesha ko ubutungane bwa Ndayishimiye ataho butaniye n'ubwa Nkurunziza canke ubw'abandi babanjirije ubutegetsi bwanyu. Iyo mwibutse ko umuntu azwi neza ko agwaye mu mutwe nka Christophe Butoyi amaze imyaka 9 mu munyororo yagizwa ko ari we yishe ababikira mu Kamenge, mu kwibuka ko amaze iyo myaka yose atanurubanza aciriwe, mwiyumva gute nka kizigenza ubutungane mu Burundi? Ni kubera iki hari abantu baheza umunyororo bakanabandikira ariko bakaguma bapfunzwe? Muba mwarabonye icyete rya Colonel Dieudonné Dushimagize akwije imyaka 2 yarahejeje umunyororo ariko akaba agipfunzwe. Demokarasi no kunywanya abarundi bigeze hehe nyakubahwa Perezida Evariste Ndayishimiye ko ugishika ku butegetsi wavuze ko ugiye guhuza abarundi? Umwaka n'igice Uburundi buzoba bwinjiye mu matora. Umugambwe wabaye uwa kabiri nturekuriwe gukora. Muherutse gushiraho umurwi utegura amatora wiganziwe n'umugambwe wanyu. Umunyamabanga mukuru wa leta yigeze kwiyamirizwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi niwe mwahaye kurongora Seni. Uwahora ari Procureur General de la République yavuzwe mu kurenganya cane abatavuga rumwe n'ubutegetsi ari mu bagize Seni. Wari kuba Seni nk'iyo muri 2005 muri CNFD mware kuyizera? Ubwo uko si ugusubira inyuma bikomeye muri demokarasi ngaha mu gihugu cacu ciza cy'amavukiro c'u Burundi. Uko twegereza amatora ya 2025 niko dutera tubona hirya no hino imbonerakure zisubira amakarashishi n'indirimbo zityoza abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ingoro za seneri zasubiriye kubomorwa, ingendo yo gukubita abatavuga rumwe n'ubutegetsi iriko irasubira muri iyo amatora ya mbere yo ku butegetsi bwanyu. Ni igiki mugiye gukora kizobatandukanya n'izindi ntwaro zarongoye igihugu c'u Burundi? Mwaje ku butegetsi muvuga ko mufise intumbero yo gusubiza hamwe abarundi. Ubu mumaze imyaka 3 n'igice ku butegetsi, ni ukuvuga igice c'ikiringo c'imyaka 7 mwatorewe, ariko injyane mwahasanze nizo ziriko. Muzereka ryari amashirahamwe yigenga aharanira agateka kazina muntu ngo agaruke gukorera mu Burundi? Radio RPA izogaruka ryari mu Burundi? Abaharanira agateka kazina muntu n'abamenyesha amakuru bahunze abanyepolitike bari hanze y'igihugu bazagaruka ryari gukorera mu gihugu ciza cacu c'u Burundi? Haherutse kuba igitero ca Red Tabara mu Gatumba, igitero cahitanye abantu 20 naho leta na Red Tabara batavuga kumwe abishe abo bantu. Muri kahise abasenfede barakoze ibitero byinshi byahitanye abantu.
benshi cane b'inzirakarengane nk'uko nyine iseminari y'Ibuta mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na karindwi, ikambi bateshejwe izabo i Bugendana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu, kampusi n'ahandi henshi. Leta y'ico gihe yaca ibita abicanyi ndetse n'akavuga amazina akomeye cane anababaje, ariko ubu ngubu leta y'u Burundi nayo iriko iragendera muri ivyo vyahozeho, aho iriko irita abakoze icyo gitero gikomeye cahitanye abarundi benshi ko byanze bikunze izabafata, kandi ikavuga ko bashigikiwe n'igihugu cibanyi cy'u Rwanda, kandi mu by'ukuri sibyo, ahubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yari akwiye gukora ibishoboka byose kugira ngo atabare abarundi bari mu kaga, kandi akore ibishoboka byose kugira ngo atabare abarundi benshi cyane bariko barazira akarenganyo ngaha mu gihugu c'u Burundi. Muherutse gutangaza ko muri abaswahili kandi mufise ubujanja. Ni ryari abarundi bazahora bamenya ko muvuze ukuri canke ko muriko muraswahira gusa? Muzobandanya guhimiriza guheba kwambara imyenda izimvye ryari ko biboneka neza ko biriko birahombesha igihugu c'u Burundi? Abarundi batari bake bariko barasaba Perezida Evariste Ndayishimiye gupfuma agatanga imihoho nimba adashobora gutunganiriza abarundi. Banywanyi bacu, ni ngaha duciye dusozera amakuru yacu twari twabateguriye. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.